Incora TV. Incora TV. Oya, nivyo kweli, kandi fuko tuba abantu nyene bafise ubuzima bwiza. So jewe kugira ngo ndawukunde, urabizi, n'ibintu sinovuga ngo nakabanga Imana yari yanyibika. Kandi rero chérie, jewe ndagiye burya. Yoshe, nicyo gituma rega nabatumye kugira ngo twicare ngaha. Burya haheze igihe kinini buri ingene tuyaga, kubera mutamushika mw'ijoro murushe, nkabura ingene ndababwira. Bien sûr, uratahuritse. Turabona rero ikintu catumye ndabatuma ko ngaho, urabona ushika mw'ijoro, sindoha umwanya w'ingene turi buyage. Buriya mba mfise ibintu vyinshi nshaka kukubwira, ariko nkabura aho ndabihera. Urabona noneho ubu urabona na mama waje kuba ngaha, urabona si coroshe, ni hatari. Ya, nivyo, bon, juste nari niyumviye kuri iki kintu, mama sinomurekeza hariya hejuru mfise inzu isa nk'uko. Foko tundamuzana tukabana. Kandi nizere ko nawe uguwe neza. So, ariko kandi nimba ateje ikibazo mbwira, ndamubwire ndamusubiza hariya muhira. Oya, mama wawe ni bo. Ah, okay. Nizere ko atakindi kibazo. Oya, urumva mama wawe ni bo. Urumva jewe ico nashaka kubabwira, harya burya urabona mu dukundanye shira ibintu byinshi nakubwiye, kubera iki wasanga kenshi duhura mu bintu byo kuryoherwa, ubizi by'inkundo, ugasanga nyene kenshi nibaza ko mu rukundo rwacu nta bintu bibi twabana, nta gihe na kimwe twigeze tubana nabi. Kenshi byagiye bigenda neza. Hama rero hari ibintu ntakubwiye byo mu buzima, kuko ubu ndi uwawe nawe uri uwanje. Ubu twese turi bamwe, ubu ni ukugurukiranira, nta kintu c'ibanga kikije nkifise, nawe nta kintu c'ibanga ndibaza kuri jewe ugifise. Oya, ndabizi. Ndabizi kwa kwanya rengeye kwa kwanya. Yego, reka nkakwanya. Hama rero chéri, jewe burya ninabuze ingenda bikubwiye, burya jewe ntumbona uku, je nahoze ndi umuntu mubi cane. Uri mubi? Ah, je nahoze ndi umuntu mubi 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 cane. Kw'isura? Mubi mubi indani. Je mu karere nahoze ndi umwicanyi. None wicana ni ibyo bintu warigeze kubijamo kwe? Aje nari umwicanyi akomeye, bivanye n'ubuzima nabayeho. Je papa na mama babishije nkiri mutoyi, urabona ko ari nayo mpamvu urabona ko ntaba muhira. Sinaba muhira, hariya ni muri famille. Hajya ni muri famille. Yego. Bakureze neza. Banditse neza. Rero nshaka kuvuga iki: jewe kera nta muntu yamvugana kabiri, nawe gushika n'ubu nta muntu tuvugana kabiri. Nimba uri umugabo, hari ibintu abagabo bakunda kwigirisha, ugasanga n'abantu bagira ngo barashavura, ngo umugore ko avuze ikintu ngo ni ugukubita. Burizi uko ariko abagabo bo mw'ino minsi mubaye. Aje rero ukuntu meze, sinkunda umugabo ashavura, ngo ashavuriye je nawe nkoze ikosa, avyovuga ngo uri umugabo, je ngo uri kunzana akakanyana. Wakoze ikosa. Nakoze ikosa, urumva jewe aho nyene ukivuga gusa ngo uriko uranshavurira, nimba ugitandetse ca nkuraho. Niko meze. Muri hariya hantu naba, nibaza hati abantu benshi basanze tubana. Naba ahantu urumva ntunzwe n'abantu babiri gusa, naho nyene b'abagabo gusa. Urya mu mama ni mutantine wanje, niwe wonyene nari mfise gusonera gusa. Urabona ko nk'ubu n'igisu cicumita. N'igisu ca ncumita. None n'ubu uracabigira kweli? Ashaje, ndacyabigira, kuko je burya nahoze ndi umuntu nari naragiye mu gisoda, biranyankira ca mvayo. Nari narabaye n'umusazi, burya sinkomeye neza. Ndagowe. Ndabona ko nk'ubuzanye ba mama wawe, urazi ko abakecuru bigira birebire, kwamuzanye ngaha akaza gutanga amategeko, agomba kwigira ibyo ashaka. Nibaza ko uca umwegera umubwire, kuko ashavuye ni mama wawe ni wowe ndasatura. Ukuntu umeze, mama wawe, papa wawe azanye uburofa, je ndasatura. Nta muntu usonera mu buzima. Birumvikana. Nta Urumva muntu ko usonera mu buzima kweri. None wewe ubwo nimba ariko wari umeze ko utanimbariye hakiri kare, basi uje nkumena gusubiza iwawe, tubaza ko nawe ukuntu umeze uko. Ni nayo mpamvu wabonye nari naracevye kuva kuja ku mugabo. Burya abahungu benshi barantinya, nta mungu jewe anyegera ku bisanzwe. Burya nongera nuko utarunzi imibereho gusa nyene, isezerano ry'umuntu urabona ntiriraba, ibintu vy'Imana ntavyo umenya. Sawa. Gusa je gusa icyo ndakubwiye, ikinyungwa ku mubiri wanje. Ikofe ku mubiri wanje. Sinzogukubite. Amashavu ni ukuvuga nimba ufise ishavu mama wawe wese ugende umubwire kubwira nabi ntigikunda. Nurusha nzogukubita. None nawe uzoba ukoze ikosa nzoca ndikira. Nkoze ikosa ni ukuvuga uzonyandikira urwandiko kugira ngo ndabisangaho nimba ari ukumpanura umpanure. Mawe rero akoze ikosa ubu ni ugukubita. Ashanze gukubita vraiment numva nta pitié ngira jewe. None nkora iki none basi? Urazi ibintu by'abamere ahora abana b'ubunywabunywa. Je sinogushigikira abamere bafise ubunywabunywa. None nk'ubu none ntinkora gute? Ico ukora muhanure canke nawe umudugane asubire isorore. Ntacyo reka ndamuhanura. Jewe reka mpa umwanya iminota 2 nawe ndamubarire. Umva n'ubu ntushobora kuva ngaho urumva ugasanga uramwabiye. Reka ndamubarire. Reka ndamubarire kwere kugira ngo ndabe ava agira irindi kosa ngo agukoshone. Chéri rero urumva reka manda mubarire. Reka ndaze. Genda kwe mubwire. Marene kweri nzomuha agafani. Ngo ku mugabo ngo aragutuka ngo ufise urutwe nk'inkorofani. Yo mana jepfo kweri mu rugo nta bizoba. Ndamwihanije ngiye kubaho mwamikazi Mishu. Ndamushoboye adasubiye. Impora TV, Impora TV.